Hola amigos de Argentinísima Satelital para Trotamundo. Muchas gracias, antes que nada, por darnos la oportunidad al profesor Roberto Guiet y a quien les habla, Luis Canales, para poder presentar este proyecto. La idea sencilla es recitar, como una introducción previa a una canción, una prosa poética que está escrita por y para la letra de esa canción. El público, que no sabe qué tema se va a cantar, escucha esa prosa y la idea es que se emocione previamente la canción para que cuando la canción aparezca, cierra el círculo a manera de explicación final. A diferencia de un artista clásico que primero canta buscando emocionar, la idea nuestra es emocionar primero para que después la letra de la canción con su contenido cierre, culmine el proceso y mediante este juego de emociones y sentimientos se trata de llegar mucho más fácil al corazón del público. La idea es lograr lo que todo artista busca, llegar al alma del que escucha. Espero que sea del agrado de todos. ¿Cuántos misterios esconden los barcos? Un barco que zarpa, un barco que llega. ¿Cuántas historias de vida comienzan y terminan en un puerto, teniendo al barco como su principal protagonista? Se involucran el amor, el comercio, un viaje de placer, o quizás una fuga de un pasado doloroso hacia un futuro que nos duela menos. Cada barco transporta cientos de vidas y cada una con su historia particular, hasta el final de su vida útil en ese cementerio de barcos conocido como el Riachuelo. De noche tapa una bruma esos moribundos, como tratando de esconder los secretos de los ojos de los curiosos. Los bohemios que conocen el alma de la noche saben que no se trata de cualquier niebla. Es la niebla del misterio o es la niebla del olvido, quizás la niebla que busca perdón. Todas son nieblas del Riachuelo. Van a regalar barcos que en el muelle para siempre han de quedar, sombras que se alargan en la noche del dolor, náufragos del mundo que han perdido el corazón, desimportajes donde el viento viene a aullar, barcos carboneros que jamás han de zarpar, torvo cementerio de las naves que al morir sueñan sin embargo que hacia el mar han de partir. Niebla del Riachuelo, amarrado al recuerdo yo sigo esperando. Niebla del Riachuelo, de su amor para siempre me vas a dejar. Soltar triste caravana sin destino.
destino en ilusión, como un barco preso en la botella del Figón. Niebla del riachuelo, amarrado al recuerdo, yo sigo esperando. Niebla del riachuelo, de su amor para siempre me vas alejando. Nunca más la vi, nunca más volvió, nunca más su voz nombró mi nombre junto a mí. Y nos seguimos quedando en casa.